Hello, nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws yom. Kuv yog Leej Tub Thaj Yaj na, ntawm Facebook Live ntawm no. Zoo siab lub sij lub hawm ntws rov qab los txog, es hnub no rov qab los mus ntsib rau sawv daws na. Kuv thov caw nej sawv daws rov qab los koom peb sib tham. Hnub no kuv yuav los ze ze rau ntawm nej na, kuv yuav los zaum kiag li no, es los nrog nej sib tham los ze ze kiag. Es kom nej thiab kuv peb ho sib pom, nej muaj lus nug li cas los nej ho sau comment rau kuv es kuv thiaj li teb tau rau nej thiab no na. Es ua siab ntev, ua siab ntev me ntsis kuv yog ob peb tug neeg tso nej pom kuv qhov live show ntawm no no los nej ho pab muab ua, nim no ua share tawm na. Ok, ua siab ntev na, kuv caw tus puav los koom peb, tso nej sawv daws los nej ho ua, caw tus puav thiab los nej ho pab muab share rau sawv daws thiab no na. Los na tsoom me phooj ywg sawv daws na, kuv tab tom nkag los rau hauv Facebook Live hauv no lawm, es nej cov uas muaj sij hawm lossis nej ho tuaj txog thawj rau ntawm no no ces kav tsij los peb sib koom na. Nej pab caw nej cov phooj ywg thiab na, ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Kuv pib caw lawm, tam sim no kuv pib caw lawm ces nej ho caw nej cov phooj ywg thiab, nej hnov no los nej ho pab muab share thiab. Es peb ob peb leeg tuaj ces hnub no peb yuav los zaum sib sib ze, sib tham ib qho zuj zus ib qho zuj zus, sib faib tswv yim hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj sib pab tau no na. Nej leej twg muaj lus nug li cas no los nej nug kuv tau na, hnub no rau qhov tias hnub no kuv nyob ze ze ntawm nej ces kuv yuav teb raws nraim li qhov uas kuv pom nej cov comment es kuv thiaj li teb tau rau nej no na. Kav tsij los mus sau ntawv rau kuv los peb sib tham, kuv nyob ze ze ntawm nej xwb ces kuv yuav teb kiag tau rau nej no na. Los na cov me phooj ywg nyob zoo na. Ok, nyob zoo rau nej sawv daws na, hnub no kuv los ze ze heev li os, kuv tsis nyob deb os, los ze ze li no peb thiaj li sib tham tau. Yog nej sau comment los kuv thiaj teb tau, kuv thiaj li pom nej cov lus nej sau rau kuv thiab na, kuv thiaj teb tau rau nej na. Nyob zoo na, kuv tib teg ib suab hu hais nyob zoo rau tag nrho sawv daws xwb, leej no tus yau nyob deb nyob ze na. Los na los peb sib koom, hnub no kuv yuav tham tej yam kom pab tau peb nthuav peb txoj kev xav thiab yom. Yog qab ntsoov nag hmo lub niam tswv yim lossis lub ntsiab nag hmo peb sib tham mas hais tias peb yuav tsum txaus siab hlo hloov peb thiaj li mus tau rau tom ntej no na. Nej xav seb puas yog thiab yom? Yog koj thiab kuv peb tsis kam hloov peb puas mus tau rau tom ntej? Tej zaum peb yuav mus tsis tau thiab na. Yog peb tsis hloov ces peb yuav nyob qhov qub xwb. Mas peb yeej paub meej meej lawm hais tias yog yus nyob qhov qub xwb yus lub neej yuav tsis zoo, lub neej yuav tsis mus tsis los na. Nej nco ntsoov li no. Ok, uas thaum lub sij hawm no kuv nyob ntawm no ces nyob ze ze nej ces nej yeej meem sau comment rau kuv nug question los tau. Hnub no kuv yuav tham peb yam tseem tseem ceeb xwb. Yam thib ib no ces peb yuav tsum txaus siab hlo hloov no na, txaus siab hlo hloov peb thiaj mus tau rau tom ntej. Yuav ua li cas peb thiaj hloov tau? Peb yuav tsum tau txo hwj chim na, txo hwj chim. Peb los ua neeg rau lub ntiaj teb no tsis hais koj tsis hais kuv yom, ib leeg nqa ib txoj koob hmoov los ua neej xwb na, ib leeg nqa ib txoj koob hmoov los ua neej xwb. Ces yog li no no ces yam kuv nqa pem ntuj los ua neej kuv txoj koob txoj hmoov no ces koj yuav tsum tau txaus siab hlo txo hwj chim los kawm no na, los kawm los koom los mloog, los nim no uas luj los xav los xwb xam los khub khuab, coj los tshawb fawb hais tias yam kuv qhia koj no ne puas yog tej yam yuav pab tau koj thiab no na yom. Ho yam koj ho txawj koj ho paub es nws yog koj txoj koob txoj hmoov koj nqa pem ntuj los ua neeg rau ntiaj teb no no los kuv yuav tau txo hwj chim los koom koj, los kawm ntawm koj na, mas peb thiaj sib pab tau. Txawm hais tias ib tug neeg nws yog ib tug faj tim huab tais los nws tsis kheev ua liaj ua teb li, nws tuaj txog tom tus neeg ua liaj ua teb nws tseem ho tau tuaj kawm, tuaj saib tuaj kawm ntawm tus neeg ua liaj ua teb ntawd peb thiaj li sib pab tau na. Mas nco qab ntsoov na, qhov thib ib peb yuav hloov tau hauv peb lub neej ces yog txo hwj chim na. Koj thiab kuv peb yuav tsum tau txo hwj chim. Txawm yog kuv thiab yog nej sawv daws tij, kuv yog ib tug neeg kawm ntawv los mus tau 20 tawm xyoo no los kuv yeej tseem yuav niaj hnub kawm tas zaj tas zog li thiab kuv tseem yuav kawm ntawm nej cov uas kwv ua muam thiab tsoom Hmoob sawv daws tsis hais tus twg li kuv tseem yuav tau kawm thiab no na. Mas qhov no thiaj yog qhov uas peb yuav sib pab tau na. Es peb yuav tsum kawm txhua txhua hnub nyob hauv peb lub neej, tsis hais hnub no los nag hmo los tag kis li na. Nag hmo kuv kawm tau ib yam ces hnub no kuv twb paub zog nag hmo lawm. Hnub no kuv kawm ob peb yam ces kuv twb paub zog nim no uas me ntsis ntxiv lawm thiab tag kis kuv tseem tau kawm ob peb yam ntxiv thiab no na. Ok, ces kev txo hwj chim thiab txaus siab los kawm ntawm tus neeg paub ntawd, ces peb thiaj li mus tau rau tom ntej peb thiaj hloov tau. Qhov thib ob no na yuav kom peb los mus ua lag ua luam es peb txoj kev lag kev luam ntawd loj hlob tawg paj txi txiv thiab peb mus txog peb tus npau suav peb yuav tsum tau ua lub siab ntev ua lub siab ntev na. Tsis yog hais tias hnub no koj los nqis peev 500, 1000, 2000 los ua lub lag luam, es koj txawm cia li yuav ua nplua nuj tag kis li, tsis yog li no li na cov me kwv tij nkauj muam tsoom Hmoob sawv daws. Kev nplua nuj ntawm peb txoj kev ua lag ua luam nws zoo ib yam li ua liaj ua teb lossis cog txiv hmab txiv ntoo. Hnub no koj mus tso noob looj rau tom daim teb lawm, tag kis koj rov qab mus txog, koj puas tau mus sau thiab? Tsis tau sav puas yog? Ok, yuav yog li 3 hli 6 hli koj thiaj mam tau sau sav puas yog? Mas peb ua lag ua luam los peb yuav tsum muaj lub siab ntev li ntawd thiab peb yuav tsum muaj kev to taub mas peb thiaj ua tau na. Yog peb tsis muaj lub siab ntev, peb mus pib kiag lag luam hnub no xwb, tag kis peb twb xav kom peb tau nyiaj, peb xav kom peb nplua nuj lawm ces qhov no nws ua tsis tau. Kev ua neej nws ua tsis tau li ntawd. Nyob li piv xam nej twb pom ib txhia neeg lawv ua yees siv yom, es lawv cog dib ntawm ntug cub na, es cog kiag ib pliag xwb sab dib cia li tuaj es cia li hlav nplooj ncaug ceg tawg paj txi txiv lawv de rau nej noj na, nws twb tsis qab li dib sav puas yog? Qhov ntawd twb tsis yog qhov tseeb ne. Ces yam tseeb mas nws yuav tsum siv sij hawm me ntsis no na. Es qhov no yog ib qho kom sawv daws ua lub siab ntev. Dhau li ntawd no ces nim no koj yuav tsum tau muaj tus cwj pwm zoo no na, tus cwj pwm zoo, lossis yuav tsum muaj ib txoj kev ntseeg no na. Koj yuav tsum ntseeg hais tias txoj kev koj taug ntawd yog txoj zoo, yam koj ua ntawd yog qhov zoo. Zoo ib yam li koj thiab kuv peb mus kawm ntawv, ua li cas koj thiab kuv peb thiaj li mus kawm ntawv hoob ib txog hoob 12, tom qab hoob 12 ho mus kawm 4 xyoos 5 xyoos 6 xyoo 10 xyoo ntxiv. Es yog koj tsis ntseeg li ne, koj tsis cia siab thiab koj tsis paub hais tias qhov kev kawm ntawd ne yuav pab tau koj thiab muaj ib hnub yuav zoo rau koj no, tej zaum ntshe peb twb kawm tsis txog ib xyoos peb twb tsuas lawm no na. Mas kom peb nco qab ntsoov hais tias kev nqis peev rau ntawm ib txoj kev lag kev luam ces nws zoo nkaus ib yam li txoj kev nqis peev rau ib txoj kev kawm thiab. Koj thiab kuv peb cov uas tau kawm kawm ntawv los mus lawm peb yeej paub hais tias koj nqis peev rau txoj kev kawm ntawv ntawd, nws tsis yog ib qho hais tias koj kawm hnub no tag kis koj txawj. Koj kawm 12 lub xyoo koj nyuam qhuav tau high school xwb, koj nyuam qhuav phov vaj siv tau me me xwb, koj tseem tau mus kawm 4 xyoo 6 xyoo 10 xyoo ntxiv koj thiaj li txawj khwv noj khwv haus yom. Ces yog li no ces qhov no los yog ib qho zoo heev thiab ib qho tseem ceeb heev thiab no na. Ces qhov no yog qhov tsim nyog peb txhia leej txhua tus peb yuav tsum tau to taub nkag siab, peb yuav tsum tau los mus sib koom siab. Es txoj kev ua lub siab ntev thiab muaj txoj kev to taub thiab muaj tus cwj pwm zoo thiab txoj kev tos ntsoov rau qhov zoo, qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus li rau peb txoj kev vam meej nce qib. Dhau li ntawd no ces thaum peb los mus yaum tib neeg los ua lag luam no ces peb tsis txhob cia siab rau peb tej phooj ywg tej kwv tij neej tsa uas peb ib txwm niaj hnub sib sib hlub na, kom peb paub li no. Nws zoo nkaus li kev xaiv txij xaiv nkawm thiab tsoom me kwv tij. Yus xav hais tias yus nyob hauv lub zos hauv no yom, piv xam li tias kuv no xav kuv nyob rau hauv 52 no xav yom. Es yog kuv cia siab hais tias kuv tus txij tus nkawm yuav nyob hauv 52 no tej zaum yuam kev na, mas peb tsis txhob rawm maj xav li no. Tsam ib ntsis kuv nyob 52, kuv tus txij nkawm ho nyob puag Saint Paul teb chaws Amelikas ne, qhov no kuv paub tsis tau puas yog? Mas peb yuav tsum maj mam nrhiav, maj mam nrhiav, maj mam nrhiav mus. Kev lag kev luam zoo ib yam li ntawd thiab, thaum peb los mus tham txog kev ua lag ua luam mus rau sab uas thu laj khiv khawb qhaij lossis laj npov khawb qhaij mus rau network marketing ntawm no, mas koj yuav tsum ua siab ntev. Cov neeg uas koj ib txwm xav hais tias lawv thiab koj no nim no ua ua ke sib sib swm sib sib ntseeg lawm, tej zaum cov no yog cov pab tsis tau koj na, thiab cov no yog cov uas nws pom hais tias koj thiab nws no ib txwm ua ke ntev ntev los lawm zoo li yus kuj tsis tshaj nws npaum li cas no ces koj los mus yaum nws nrog yus ua lag luam tej zaum nws kuj yuav tsis mloog yus thiab os. Nws zoo li no na, mas nej sawv daws yuav tsum tau to taub li no, es tsis txhob tag kev cia siab rau cov neeg ntawd, nws tseem tsis yeem nrog koj los koj yuav tsum mus rau tom ntej tom ntej tom ntej mus yaum tus tshiab xwb. Vim hais tias peb sawv daws nim no uas ua neeg nyob no ces nws zoo nkaus li kev xaiv txij xaiv nkawm yom. Es koj nyob hauv lub zos hauv, koj nrhiav txij nrhiav nkawm hauv tsis muaj ib tug kam tham koj, tsis muaj ib tug kam yuav koj, es koj txawm cia li yuav hais tias hauv ntiaj teb no tsis tshuav ib tug neeg kam yuav koj lawm, koj cia li tag kev cia siab, koj cia li tsum lawm no, qhov no puas yog thiab? Tej zaum tsis yog na. Koj tseem tau mus nrhiav lawm puag ib sab ntuj lossis lwm lub zos tej no no na. Ok, mas kev ua lag ua luam los nws zoo li ntawd na. Mas vim li no niaj hnub nim no peb thiaj li muaj technology lossis xov tooj thiab internet cog yam tshiab tshiab, yam twj tshiab tshiab hauv lub ntiaj teb no los rau koj thiab kuv peb, uas pab peb tuam choj mus rau ntawm tus neeg uas nws txaus siab yuav nrog yus ua ke, nws khwv nyiaj khwv txiaj mus txhim kho lub neej ntawd. Yeej vim li no thaum nej nyuam qhuav hnov peb tawm los mus ua cov video no peb thiaj tsis hais txog kev lag kev luam li. Peb thiaj los mus hais txog qhov tias ua li koj puas xav li peb, nyiam li peb, ntseeg li peb, ntshaw li peb, coj li peb, peb thiaj hais li txoj kev ntshaw xwb yom. Txawm hais tias koj thiab kuv peb yog kwv yog tij, yog nkauj yog muam, yog phooj yog ywg, tiam sis qhov tseeb tej zaum peb txoj kev ntshaw kev npau suav nws twb tsis sib thooj ne. Tej zaum kuv nyiam kev lag kev luam, koj ho nyiam ua liaj teb ne. Tus pem no ho nyiam txog kev ua si xwb ne, tus nram no ho nyiam kev ua nom ua tswv ne, tus pem no ho nyiam kev ua hauj sam txiv plig ne. Ces yog li no no ces peb txoj kev ntshaw no nws sib txawv na. Mas nco qab ntsoov yog tus neeg nyiam li koj, ntshaw li koj, xav li koj, coj li koj, neb thiaj ua tau lag luam ua ke. Tsis tas li no xwb, nej twb hnov luag tej laus hais yam tsis ua luam yog txiv tub, ua luam yog sua dub ne. Yog li no no ces thaum koj tsis ua lag luam no ces sawv daws coj txawv, thaum peb ua lag luam no ces sawv daws coj txawv thiab no na. Ok, tej yam ntawm no yog tej yam uas kuv muab piav qhia rau sawv daws es kom sawv daws ho pom deb pom dav, ho xav mus rau tej yam uas tsim nyog peb sawv daws yuav xav thiab. Peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces nws zoo nkaus li peb mus kawm ntawv xwb. Koj mus kawm ntawv no yeej tsis yog hais tias koj yuav kawm tib yam tib vis xas lossis tib qho subject xwb. Koj yuav tsum tau kawm ntau ntau yam, es tej yam koj txawj, tej yam koj keej, tej yam koj tsis keej. Mas txog thaum kawg kiag koj mam li xav yam uas koj nyiam nyiam tshaj plaws ntawd xwb no na. Mas qhov no thiaj yog qhov peb yuav sib pab tau cov me kwv tij nkauj muam tsoom niam tsoom txiv tsoom Hmoob sawv daws. Zoo siab hnub no nej qee lub sij lub hawm muaj nuj nqis los peb sib ntsib sib tham, hnub no kuv nyob ze ze ntawm nej. Ces npaj no kuv yuav qhib lub sij hawm rau nej sawv daws los mus show comment lossis los mus nug kuv na, es nej nug li cas no los peb sib tham. Kev lag kev luam no ces ua li kuv hais rau nej sawv daws hais no los mus tau 30 hnub no lawm. Ua ntej peb yuav los mus txog li tam sim no peb los ua li no es muaj rab peev xwm tawm kiag tuaj saum huab saum cua no, tuaj tsa lub lag luam los daws tso peb Hmoob txoj kev txom nyem txom nyem. Peb yeej ua li no los mus tau 10 tawm xyoo li no lawm, yeej kawm los kawm no npaum, ho ua los ua npaum li lawm nqi tes npaum thiaj li paub hais tias qhov twg yog qhov yuav yeej, qhov twg qhov yuav tau noj. Niaj hnub nim no tseem niaj hnub kawm tau zaj tau zog ntxiv thiab, ib ke qhia rau lwm tus ib ke kawm ntxiv thiab no na. Yog nyob li kuv tus kheej kiag, kuv los piav los qhia rau nej li no no los yeej yog kuv rov qab qhia kuv tus kheej thiab no. Ces thaum kuv qhia rau sawv daws tas, kuv tham rau sawv daws mloog tas, kuv rov qab muab kuv cov video coj los mloog ib ob lwm. Yog yam twg kuv hais tsis tshua zoo pes tsawg los lwm zaus kuv muab kawm, kuv tias lwm zaus kuv yuav hais kom txawv me ntsis thiab no na. Ho yog kuv hais tau zoo lawm los tej zaum kuv yuav rov qab kawm ntawm kuv tus kheej rov qab los qhia kuv thiab, es kom lwm zaus kom kuv hais zoo tshaj qhov qub ntawd thiab no na. Ces npaj no kuv yuav qee lub sij hawm me me ntawm no rau nej sawv daws los mus nug question lossis los show comment seb nej leej twg ho muaj lus nug dab tsi nug kuv no los ho los na. Hnub no kuv nyob ze ze ntawm nej xwb, ces qhov no yooj yim rau peb sib tham na, nej sau cov comment li cas kuv yeej pom lawm. Ces muaj tej tug neeg nws ho xav nug no los kuv mam li teb rau sawv daws, ho nej ho tsis muaj no los ho tsis ua li cas na, peb mam li npaj cov question sau tom qab los tau na. Ok, puas muaj leej twg muaj lus nug xav nug kuv thiab? Muaj no ces los na, los nug kuv na, sau comment es kuv mam li teb rau nej sawv daws kom sawv daws ho tau kawm thiab. Muaj tej tug tej zaum nws ho tsis muaj lub tswv yim nug qhov question lossis qhov lus nug ntawd, ces koj yuav tau nug kom pab tus ntawd thiab no na. Es ua tsaug rau nej cov ua kwv ua muam sawv daws na. Ua li kuv hais niaj hnub tuaj qhia nej sawv daws ntawm no los yeej yog xav kom peb Hmoob zoo xwb, xav kom peb txawj peb paub es peb thiaj li sib pab tau xwb. Nco qab ntsoov yog peb nyiam li qub, xav li qub, noj li qub, nyob li qub xwb peb lub neej yuav hloov tsis tau na. Peb yuav tsum nyiam qhov tshiab, nrhiav qhov tshiab, kawm qhov tshiab, peb lub neej thiaj hloov tau. Peb yuav tsum nrhiav qhov zoo, ntseeg qhov zoo, tos qhov zoo, sib koom siab pes nroos ua qhov zoo, peb lub neej thiaj yuav mus pom qhov zoo na. Nco qab ntsoov li no xwb, thaum peb ua neej ces tsis muaj ntau li, yeej tsuas muaj npaum li kuv hais no xwb. Yog peb sib koom luag mab sua no los tib yam na, luag maj mam siv sij hawm hloov 1 xyoos, 5 xyoo, 10 xyoo, 50 xyoo, 100 xyoo, 1000 xyoo luag thiaj hloov tau. Muaj tej lub teb chaws ua neej los mus nyob li ib yam Thaib teb piv xam yom, twb ua neej los mus tau cuaj tug huab tais, tus thib 10 no lawm lub neej nyuam qhuav zoo li ntawd xwb. Mas peb txoj kev ua lag ua luam los nws muaj ntsis thoob li ntawd thiab xwb no na. Ok, puas muaj leej twg muaj lus nug thiab? Muaj no ces los nug rau kuv, nug rau kuv es kuv thiaj li pom qab teb rau nej thiab kom cov ho tsis nco qab xav txog li ntawd no los ho pab tau rau tus tsis xav li ntawd thiab no na. Ok, npaj no na muaj ib tug me kwv nws nug sob lus nug no nyob yom, sob lus nug no yog ib sob lus nug zoo tshaj plaws li. Uas sob lus nug no kuv yeej xav xav muab piav qhia rau nej sawv daws los ntev ntev lawm tab sis tsis tau zoo caij zoo nyoog kuv thiaj tsis piav xwb. Nyob li piv xam tau tias mus rau lab npab khawj qhaij lossis ho lag luam network marketing no no mas muaj ib txhia mas lawv muaj ntsis txhawj txog hais tias tus nyob rau puag hauv qab no yom, tus nyob puag hauv qab tus los tshiab tshiab ntawd ne, ua li nws twb tsis muaj neeg nyob hauv nws qab li ne, nws yuav tau nyiaj li cas no, peb yuav pab tau nws li cas no na. Ok, ces npaj no kuv yuav los mus teb tus me kwv no na. Tus no mas nws yog ib tug kwv uas nws xav mus rau qhov zoo thiab nws pom qhov zoo, nws ntseeg qhov zoo. Wb yeej ua phooj ywg los ntev ntev lawm na. Kuv yuav tsis hais koj lub npe tiam sis mas kuv yuav hais koj qhov lus nug rau sawv daws. Nws nug hais tias yog li no peb yuav pab tus hauv kawg, tus hauv qab kawg nkaus hauv li cas no na. Ntawm lub tuam txhab The Marketing Solution Master no, peb muaj peb lub hom phiaj lossis peb pob nyiaj los pab tus hauv kawg na. Ib no ces Peb yeej npaj ib pob nyiaj tas ham, pob nyiaj no mas xam lav yog pob nyiaj peb muab tshwj tseg coj los mus pub rau cov los tshiab tshiab xwb no na. Es kom tus los tshiab los nws ho tau me ntsis thiab nws thiaj li muaj chaw cuab zog chaw cia siab rau peb sawv daws. Lub no yog ib lub lag luam ntawm tso, ces yog li no no ces peb muab ib qho phum kam lais ntawm peb pob nyiaj peb tau ntawd coj los mus faib rau cov los tshiab tshiab no na. Vim tias cov no mas nws zoo li yog cov yau yau, cov nyuam qhuav tuaj koom, ces peb xav kom lawv txhob tag kev cia siab thiab peb xav kom lawv pom tau hais tias peb yeej yog neeg zoo, peb lub tuam txhab yeej zoo txaus yeej hlub lawv thiab. Txhua txhua lub tuam txhab lossis txhua txhua lub lag luam nyob ntiaj teb no mas tsis muaj leej twg ua li no li os cov me kwv tij nkauj muam. Tsuas yog The Marketing Solution Master xwb na thiaj li kam ua li uas qhov kuv hais ntawm no. Ces qhov thib ob no ces peb muaj ib cov nyiaj na, cov nyiaj ntawm no no mas yog cov nyiaj hais tias thaum peb mus rau theem thib ob es peb los tsa peb cov kiab cov khw cov npaum li xav muag khoom, noj khoom haus khoom vaj khoom tsev pam vov chaw puas lauj kaub tais diav ris tsho hnav tsheb roj tsheb nkoj nyob hoom dej cawv kev lom zem kev thoob thiauj kev kawm ntaub kawm ntawv hoo maum tej no lawm na. No ces peb yuav muab ib cov nyiaj ntawd na li 25% ntawm peb pob nyiaj ntawd coj los faib rau sawv daws thiab no na. Ces dhau li ntawd no ces thaum koj tau nim no zoo li no lawm no ces qhov no yog ib qho zoo heev. Thiab nco qab ntsoov os, peb twb tham tham rau sawv daws lawm hais tias nim no uas peb ua neeg nyob ntiaj teb no no peb khiav tsis dhau qhov tias peb khwv tau ib pob nyiaj lawm peb coj mus siv no na yom. Peb coj mus siv no ces thaum peb siv no peb siv rau qhov twg, yeej yog cov khoom kuv tham tham los ntawd xwb no na. Ces thaum no no ces cov nyiaj peb siv mus ntawd no los yuav tau ib qho nyiaj rov qab los thiab no. Ces qhov rov qab los ntawd no ces yog yuav muab rov qab coj los faib rau sawv daws thiab no ces muab teb ua ib nyuag dav me ntsis lossis ib nyuag ntev me ntsis tias cov los tshiab tshiab lossis cov nyob puag hauv qab hauv no los yeej muaj peb pob nyiaj coj los faib rau sawv daws lawm no na. Ho cov nyob saum toj no mas haj yam tau ntau xwb os, tiam sis mas tus nyob hauv kawg no ces nws tsis tau kiag los nws yeej tau ntau tshaj txhua txhua lub tuam txhab nyob hauv ntiaj teb no es lwm lub es lawv yeej tsis hlub thiab tsis pab thiab tsis nrhiav ib txoj kev pab rau tus hauv kawg hauv no mas. Ces peb lub no no ces tus neeg nyob puag hauv kawg xwb los yeej zoo rau nws tib si thiab no na. Es zoo siab koj tus ua kwv koj ho nug txog qhov no, es thiaj los muab tshab txhais pub rau sawv daws ces sawv daws thiaj li uas pom tau tias peb lub tuam txhab no muaj txoj kev hlub tshua txog tus hauv kawg thiab tus los tshiab tshiab ntawd thiab no na. Es yog hais tias dhau qhov no mus yog leej twg ho xav paub tshaj qhov no no los rov qab sau comment es kuv mam li teb ntxiv rau nej na. Es ua tsaug rau koj tus ua kwv koj nug txog qhov no thiab. Npaj no muaj ib tug kwv lossis ib tug phooj ywg nws ho nug txog qhov tias nws ho xav paub hais tias coob leej xav paub tus kawg thiab tso 597 nws ho zoo qhov twg tuaj. Qhov no pab nug, ok, qhov no ces twb yog tib qho qub pas tas na yom, tib qho qub xwb ces kuv tib teg teb rau nej ob leeg lawm na. Mas nco qab ntsoov na, nco qab ntsoov hais tias peb lub tuam txhab ntawm no peb muaj txoj kev hlub tshua. Npaj no kuv yuav muab tej yam uas txawv txawv nej cov ua kwv ua muam nej kuj tsis tau xav txog coj los piav rau sawv daws thiab na. Qhov no kuv yuav muab piav me me rau sawv daws kawm. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no no mas peb txawm hais li cas los los txog thaum kawg yeej los mus kawg rau tus Tswv Yawm Saub xwb no na. Ok, mas nyob ntawm Tswv Yawm Saub txoj kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no Tswv Yawm Saub teeb los mus tsa los mus no mas nws muaj peb txoj cai tseem ceeb os. Txoj cai thib ib, thiab qhov no mas kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam nej twb muaj neej lawm na yom, muaj neej muaj me tub me nyuam lawm ces nej yeej paub zoo heev na. Ces ntawm Tswv Yawm Saub rau yus no los ib yam li ntawm yus rau yus cov me nyuam thiab no. Ces yog koj yog ib tug tib neeg muaj tub muaj ki lawm, muaj tub muaj ntxhais lawm no ces koj to taub zoo heev na. Ces txoj cai thib ib no ces yog hlub na. Hlub os. Mas Tswv Yawm Saub tsim tau peb los ua tib neeg nyob hauv ntiaj teb no mas Tswv Yawm Saub hlub hlub peb heev. Peb yug tau ib co me tub me nyuam los peb hlub hlub heev thiab. Qhov no txoj cai thib ib. Txoj thib ob no ces yog zam na. Tswv Yawm Saub hlub hlub peb no mas peb ua txhaum los Tswv Yawm Saub thiaj zam rau peb, ua lub siab ntev rau peb, thiaj li nim no uas qhib txoj kev dav, qhib lub qhov rooj dav fawv dav fo rau peb, muab lub o kaj thiab nim no muab opportunity rau peb es kom peb mus kawm es peb ua txhaum peb thiaj kawm tau tias qhov twg yog qhov yog qhov twg yog qhov tsis yog na. Ces yog li no no ces qhov thib peb no ces mam mus rau txoj kev ncaj ncees no na. Mas ntawm peb lub tuam txhab no los peb ua tib yam nkaus li ntawd, peb coj li ntawd, peb coj raws li Tswv Yawm Saub txoj kev uas Tswv Yawm Saub teeb tseg peb txoj cai hlub zam ncaj ncees. Ces yog li no no ces nyob li piv txwv tau tias nej cov kwv ua muam nej sawv daws los yom, nej los koom lub lag luam no nej tsis tau paub kev lag luam zoo lossis nej tsis tau txawj yaum tib neeg nej los koom, es nej tsis txawj yaum ib tug neeg li los peb twb yaum rau nej. Ces qhov no ces twb txhais tau tias peb hlub nej lawm na. Peb hlub nej, cawm nej pab nej ces twb yog peb hlub nej lawm, ces twb yog qhov txoj kev hlub. Ho nej ho tsis paub li, nej tsis txawj yaum ib tug neeg li no los peb yeej tsis cem nej, peb yeej tsis niaj hnub hais tias kom nej ua li ub li no li, peb tseem ua lub siab ntuj ntev qhia rau nej sawv daws zam txoj kev deb, zam txoj kev dav, zam tas los zam thiab zam tas los zam ntxiv. Ces qhov no ces twb yog ua raws li Tswv Yawm Saub txoj kev ua neej nqe thib ob lawm. Ces thaum peb pab tau nej, nej thiab nej los kawm ntev mus nej txawj nej paub lawm no ces thaum no peb mam li los mus hais rau nej cov uas los koom ntev ntev li 5 hlis, 3 hlis, 5 hlis, 6 hlis, 1 xyoos tej no tias txog caij lawm nej twb los koom ntev ntev lawm, nej twb kawm kawm ntau ntau nej twb paub lawm ces yeej meem nim no loj npab ntsuas los mus yaum kwv tij neej tsa los koom peb thiab no ces mas yog mus rau qhov ncaj ncees. Mas thaum no no mas peb pab nej, peb khwv rau nej los nej yuav tsum tig los pab, nej khwv rau nej thiab nej tig pab khwv rau lub tuam txhab thiab no ces thiaj li mus rau txoj kev ncaj ncees no na. Hais rau nej cov ua kwv ua muam uas nej ho to taub nkag siab, nej ho hnov kuv cov lus no no los kom nej nco qab ntsoov thiab nej paub hais tias txoj kev hlub ntawm Tswv Yawm Saub, Tswv Yawm Saub coj li cas no ces peb cov ua tij los mus tsa lub lag luam no peb yuav coj muaj ntsis raws li Tswv Yawm Saub txoj kev ua neej ntawd no na. Nej nco ntsoov na, hlub zam thiab ncaj ncees. Ok, ces qhov no ces nej twb yeej pom me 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 ntawm nej lub qhov muag lawm. Ces nws zoo li no na, ces ntev mus los peb haj yam yuav siv lub tswv yim no mus kom haj yam dav zuj zus xwb es peb thiaj li hlub tau pab tau tsoom Hmoob sawv daws no na. Ok, ces npaj no muaj ib tug kwv nws kuj nug hais tias, yog li no ne cov nyob txawv teb chaws xws li Thaib, Los Tsuas, Nyab Laj, ob tug nug tias na, lossis Suav lossis lwm teb chaws no ne sawv daws ua tau li cas no yom, sawv daws puas koom tau peb no na? Koom tau na. Nej nco qab ntsoov, kuv twb tham tham ntau zaus, tub ntxawg Mes Kuj los kuj tham zaum puav lawm thiab hais tias peb lub tuam txhab no mas thaum peb pib no peb tsis muaj xeem qhab yom, peb tsis muaj product, peb muaj service xwb, peb muaj kas npam li kas rau sawv daws xwb. Yeej vim li no peb thiaj li tib teg qhib tau thoob ntuj kiag no na. Yog peb ua xeem qhab lawm no mas peb yeej nkag Thaib teb peb tseem tau thov nom tswv Thaib tso cai, thiab mus ntsib nom tswv kom nom tswv kuaj peb cov khoom thiab muab luj seb lawv puas tso cai peb nkag. Los Tsuas teb ib yam, Nyab Laj, Suav, Phab Mab ib yam nkaus no ces peb pab tsis tau nej cov nyob rau sab ntuj Suav teb tom qab. Yeej vim li no peb pom tias peb yuav tsum mus rau service xwb no ces peb thiaj li los tib teg pab tau nej no na. Ces qhov no yog lub niam tswv yim os, nej cov nyob rau sab ntuj tim ko los kav tsij los koom peb na. Kev nqis peev yog 597 xwb, lub sij hawm tam sim no peb tseem qhib txoj kev dav dav kom yooj yim rau sawv daws no na. Mas txoj kev nqis peev los mus rau sab thub lab khiv khawb qhaib ntawm no no mas nws tsis ntaus li koj mus nqis peev mus yuav ib co khoom coj los muag tom qab vaj tsib taug. Tod no mas koj ua ib lub me nyuam khw me me xwb, yaam tsawg twb yog 2000 3000 5000 10000 koj thiaj ua tau na. Es zoo siab nej cov ua kwv ua muam sawv daws nej ho nug li no, es kom thiaj los muab nthuav qhia pub rau sawv daws es kom sawv daws ho hnov thiab, es nej thiaj li sov siab los peb sib koom na. Puas muaj leej twg xav nug li cas ntxiv thiab? Muaj no ces kav tsij nug. Tej lub hwv tsam no mas kuv nyob ze ze nej kawg nkaus li, zoo ib yam li nej thiab peb zaum ua ke ntawm ib hoob lossis ib chav xwb na yom, ces zoo zoo nug na. Kav tsij nug na, kav tsij nug na, nej nug li cas los peb yeej tsis xav li cas li os, tsis muaj qhov tias nug li no txhaum lossis nug li no tsis zoo, nug li pem no thiaj zoo nram no thiaj yog, tsis muaj qhov no na. Yog nej sawv daws tij lawm ces peb yeej yuav ua zam deb dav tov ntseg na, yeej zam tas los zam thiab zam tas los zam dua, cov ho tsis txawj hais lus hais tsis yog los peb yeej zam pub rau sawv daws tsis chim tsis tu siab li. Peb yog nej sawv daws tij ua txhaum nej ib leeg tij lawm ces yuav hlub sawv daws, yuav tuav sawv daws, yuav qhuab yuav qhia, yuav tuav sawv daws tes, yuav coj sawv daws mus rau qhov zoo xwb. Ua kom tag nrho yus peev feej peev xwm, ua kom tag nrho li yus qhov yus paub ntawd kev txawj ntse ntawd no na. Ok, ces hais rau nej cov ua kwv ua muam uas hnub no nej xub xub los hnov txog lub lag luam no na, tus kwv nug hais tias ua li, yog li nej xav los koom no nej xav nyiaj tuaj li cas no yom. Hnub no mus rau lub 4 hlis ntuj no no mas peb hais rau nej hais tias peb tseem yog tsa lub hauv paus xwb no ces nej xa nyiaj hauv MoneyGram tuaj xwb no na. Nej xa hauv tuaj xwb lossis xa hauv Western Union tuaj xwb. Cov uas xub xub los koom lawm ces sawv daws puav leej xa hauv tuaj xwb os. Ces tom qab lub 4 hlis ntuj no lawm ces peb muaj kiag lub website lawm no ces nej xuas credit card them lawm xwb na. Credit card thiab cov debit card na, cov ntawd them lawm xwb os. Ces qhov no thiaj li tsis nyuaj rau sawv daws no na. Tiam sis mas hnub no no ces nej xa nyiaj hauv MoneyGram lossis Western Union tuaj rau peb, peb mam muab coj mus loos thab npias coj mus qhab ua ib tug xam maj xis rau nej xwb no na. Es ua tsaug rau koj thiab tus me kwv koj pab nug qhov no kom cov ho tsis paub los lawv ho nkag siab thiab na. Muaj ib sob lus uas sawv daws nquag nquag nug yom, sawv daws nquag nquag nug na, es kuv yuav teb rau nej sawv daws, nej tsis nug ntawm no los kuv yuav teb rau sawv daws thiab. Hais tias thaum kuv los koom lub tuam txhab tas lawm, kuv txoj hauj lwm yog dab tsi no na yom. Puag ta kuv twb teb me ntsis tab sis kuv muab teb kom ntxaws me ntsis na. Thaum nej los mus koom lub tuam txhab tas lawm no ces nej txoj hauj lwm ces yog niaj hnub tuaj koom peb, niaj hnub tuaj kawm na, niaj hnub tuaj kawm niaj hnub tuaj mloog. Nej muaj zoo laj lim tswv yim los nqa nej lub laj lim tswv yim tuaj nthuav qhia txhawb nqa rau peb, ho nej ho tsis muaj no los tuaj kawm. Ces thaum nej paub hais tias nej yuav ua li cas rau li cas lawm no ces thaum no nej thiaj mam li paub los pab peb nthuav lub lag luam no los pab peb yaum kwv tij neej tsa no na. Thaum los mus koom tas lawm ces ua ib tug xam maj xis lawm ces peb yaum peb neeg los ntsaws hauv nej qab li lawm. Tiam sis mas yog nej tsis tau txawj yaum no los nej rau rau siab tuaj kawm xwb es kom paub lawm no ces mam li los pab peb yaum tom qab 3 hlis 6 hlis 9 hlis ib xyoos tom qab no na. Ok, es vam thiab cia siab tias qhov no los yuav pab rau sawv daws, nej cov ua kwv ua muam sawv daws kom to taub nkag siab thiab. Nco qab ntsoov txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ces khiav tsis dhau ntawm Tswv Yawm Saub peb txoj cai lossis peb txoj hau kev tseem ceeb, xws li hlub, zam thiab ncaj ncees, tsis dhau qhov no li na. Xub xub hlub ib tug neeg tas es xub xub zam txoj kev dav pub rau nws tas lawm mas Tom qab ntawd mas mam muab kev ncaj ncees los hais ces tus neeg ntawd thiaj li nrog yus txaus siab ua neej sib hlub ua kwv ua tij ua nkauj ua muam na. Nyob li nej cov ua kwv ua muam nej sawv daws yog yus niam yus txiv yus tej niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob txiv hlob lawv yog lawv cem yus lawv tsis hlub yus no nej puas zoo siab thiab? Tej zaum nej tsis zoo siab na. Txawm yog koj niam koj txiv yug koj kiag los cem koj tsis hlub koj ces yeej tsis zoo dab tsi. Lawv cem koj tas lawv yuav tsum hlub koj no mas thiaj yog qhov yog na. Mas yog li no no mas kev ua neej ces nws yog li no xwb. Kuv yog nej ib leej tij, yog nej ib tug kwv tij Hmoob, ib tug nus Hmoob, ib tug tub Hmoob, ces kuv muab hais dawb paug li no rau sawv daws kom sawv daws ho pom tau hais tias txoj kev no yeej tsim nyog peb sawv daws taug ua ke lawm. Yeej zoo txaus, yeej ib txoj kev ncaj ncees txaus lawm, yeej tsis muaj lwm txoj kev nyob hauv lub ntiaj teb no yuav zoo tshaj qhov Tswv Yawm Saub teeb tseg es los ntawm txoj kev hlub, txoj kev zam thiab txoj kev ncaj ncees, tsis muaj tshaj qhov no lawm. Yog npaum li no yog sawv daws tsis sov siab taug txoj kev no ua ke thiab no los kawg peb tsis pom qab ua li cas li no na. Tus me kwv uas koj nug qhov tias yuav li cas nej thiaj li xa tau nyiaj tuaj koom no na yom, qhov ntawd tij laug teb li no nyaj koj nkag siab pom, xa hauv MoneyGram los yog xa uas hauv Western Union tej no xwb nyaj koj nkag siab yom, yog koj nkag siab lawm no ces tij laug yuav cia lwm tus neeg nug na. Ok, puas muaj leej twg xav nug li cas thiab cov me kwv thiab cov muam sawv daws? Yog muaj no ces nej los nug. Tej hnub no ces peb sib tham ze ze li no pom nej sau question lossis sau comment ces tij laug thiaj teb tau rau nej na. Los na, muaj dab tsi kav tsij nug. Tsuj tsawg peb li muaj lub hwj tsam zoo li no yom. Txawm yog hais tias peb ib leeg nyob ib sab ntuj deb deb, muaj toj roob hauv pes thiab muaj dej hwv txiv quav lawv los hnub no Tswv Yawm Saub twb pub txoj kev txawj ntse, pub technology los tshwm sim rau lub ntiaj teb no, muaj xov tooj muaj internet los ua qhov chaw thiaj taw tuam tus choj tuaj rau peb tuaj sib ntsib. Es ib leeg nyob ib qho los zoo li peb twb nyob ua ke kiag hauv ib chav thiab no na. Ces qhov no twb yog qhov pab tau peb sawv daws lawm. Es nej cov ua kwv ua muam ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg nej ho tsis tau tau hnov kuv cov lus no tom lub hauv paus no los ib ntsis nej rov qab mus muab kis ib lwm mloog na, es kom nej ho pom me ntsis tom tuaj hais tias los li cas rau li cas peb thiaj los txog qhov no lawm no na. Es kav tsij los na, kav tsij sov siab los na, peb suav siab tsis ntev lawm, peb tshuav ob hlis lawm xwb. Tom qab ntawd ces peb yuav ua qhib kev rau mab sua los koom peb coob coob ntawm ces peb vam thiab cia siab tias cov los ua ntej lawm no ces yuav muaj cov mab sua los nyob hauv nej qab los txhawb nej, es kom nej ho lub neej ho zoo ib zaug. Nco qab ntsoov 50 leej nyob teb chaws Nyab Laj, 100 leej nyob teb chaws Los Tsuas, 50 leej nyob Thaib teb, 100 leej nyob Suav teb, thiab peb sab hnub poob tim no xws li Amelikas, Fab Kis, Australia no ces peb tuaj nqes li 200 leej los ua lub hauv paus na. Es hnub tom ntej peb sawv daws dhau mus ua ib co neeg ua neej zoo lawm no los kom koj thiab kuv peb thiaj li sib pab tau. Kuv nyob deb deb kuv pab tsis tau nej ces nyob rau teb chaws Thaib los nej cov nyob Thaib teb no nej ho tig pab nej cov kwv tij nyob rau ntawm ko. Ho nim no uas nej cov nyob rau teb chaws Los Tsuas no los peb twb npaj 100 leej los nyob tim ko los hlub los pab nej lawm ces vam thiab cia siab tias hnub tom ntej cov ntawd yuav tig los hlub nej sawv daws no na. Es nco qab ntsoov qhov no, hnub no peb yuav tsa nej ua ib tug ncej neeg na. Ces nej nco ntsoov hais tias hnub twg nej lub neej zoo lawm nej yuav tsum tig los hlub peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws nej nyob ntawm ko no na. Nug na, nej muaj tej yam uas nej twb paub lawm no los nej xav hais tias yog ib zaj lus nug zoo no ces kav tsij nug, nug phwj rau sawv daws na, nug phwj rau sawv daws. Ok, yog cov uas nyob tsis muaj ntaub ntawv nej yuav muab lawv ua xa mab xis li cas? Ok, qhov ntawm no na kuv hais rau nej cov ua kwv ua tij ua nkauj muam yom, uas yeej hais ncaj ncaj li no na, peb yeej vam thiab cia siab lawm hais tias yog nej ho yog ib tug neeg tsis muaj ntaub ntawv no mas qhov no nws kuj tsis pom qab yuav hais li cas, tiam sis mas nyob li piv xam tau hais tias nej yog ib tug tib neeg uas nyob rau lub teb chaws nej nyob ntawm ko nej tsis muaj npav no xav yom, nej tsis muaj npav lossis tsis muaj ntaub ntawv uas zoo thwj toob kom pom tau hais tias nej yog ib tug pej xeem nyob rau ntawd no los peb yeej muaj txoj kev pab tau nej sawv daws thiab. Yeej vim hais tias peb lub tuam txhab no peb yeej to taub peb Hmoob na, peb yeej to taub peb Hmoob ces nej tsis txhob nyuaj siab txog qhov no. Es qhov ntawm no no ces uas peb yeej muaj txoj kev pab tau sawv daws es kom sawv daws nyab xeeb es txhob nyuaj siab txog qhov no. Tsuas yog hais tias nej yog ib tug pej xeem nyob rau ntawm lub teb chaws nej nyob ko xwb ces peb yeej muaj vib thi pab tau nej sawv daws na, es ua siab loj thiab. Yog txog thaum hais tias nim no tsis muaj txoj kev li lawm no los tiv tauj kuv sau ntawv rau kuv tam haj nyob rau hauv inbox hauv no kuv mam li sab laj nrog nej. Lub laj lim tswv yim yuav pab tau sawv daws ntawm ko kuv yeej muaj txaus txaus lawm thiab yeej muab tshawb fawb los mus ces yeej muaj ntau ntau txoj kev lawm thiab na. Nim no uas txhob nyuaj siab txog qhov no thiab. Yog hais tias nej leej twg ho muaj, yog cov muaj me ntsis teeb meem txog ntawm cov tsis muaj npav no los qhia kuv paub na, es kuv mam li nrog nej sab laj saib yuav li cas peb thiaj pab tau cov ntawd na. Hais nyob zoo thiab tus me phooj ywg, zoo siab koj tuaj koom peb na lawm, koj tuaj tom qab me ntsis lawm, peb twb tham los mus tau 10 tawm nas this no lawm, tiam sis mas Ua zoo siab koj tuaj koom na. Txawm yog hais tias nyob deb nyob ze no los ua li peb yog kwv yog tij yog nkauj yog muam yom, kuv yog nej ib leej tij, nawb, yog nej ib leej nus, es kuv nyob ntawm no niaj hnub qhia rau sawv daws, kom sawv daws ho pom qab hais tias peb yuav los mus sib pab li cas, peb yuav los mus nthuav txoj hauv kev li cas peb thiaj li nrhiav tau fij nyiaj txiag coj los mus cawm peb lub neej peb thiaj tsis txom txom nyem no na. Txoj kev lossis txoj kev lag kev luam peb qhib ntawm no ces yog txoj ncaj tshaj plaws, txoj zoo tshaj plaws li. Vim hais tias tus los puag tom qab tom twg tus los tshiab tshiab ntawd los peb yeej pab tib si, peb yeej xav txog tus ntawd, peb yeej hlub tus ntawd, peb yeej npaj ib txoj kev los pab los cawm tus ntawd tib si no na. Es nws tsis zoo li luag mab sua tej lag luam es tus los hauv qab ces tus ntawd yuav yog tus swb tag nrho cov yeej xwb no na, peb yuav tsis muaj li ntawd os. Tus los tshiab tshiab los yeej zoo rau nws tib si thiab na. Nyob zoo thiab ob tug me phooj ywg, neb nyuam qhuav los koom peb yom, tab sis mas uas peb twb tham los tau 15 nas this no lawm na, neb los tom qab los txhob xav li cas, es los qhov twg tsis to taub no los yeej meem los nug tij laug na. Ua tsaug ntau ntau na cov me kwv thiab cov me muam sawv daws nej tuaj koom peb hmo no lossis tuaj koom kuv Leej Tub Thaj Yaj nyob rau ntawm Facebook Live ntawm no, es peb sawv daws uas twb tham mus ua ntej lawm los nej los tom qab los nej txhob xav li cas na, es kav tsij los nug tej yam nej tsis to taub na. Peb twb tham tau muaj li uas 15 nas this li no lawm na tus me kwv, ces koj los lig me ntsis ces koj kuj uas los txais tau ib nra yom, tab sis mas ib ntsis uas peb tham tas li no lawm no ces koj mam rov qab muab kiv mloog tom hauv paus tuaj na. Es tshuav qhov twg tsis nkag siab no los ho los sau comment, sau question, sau lus nug rau tij laug, tij laug mam teb rov qab rau koj na. Zoo siab koj tuaj koom thiab. Tej yam tij laug qhia thiab nim no tij laug tus kwv uas tub ntxawg Mem kuj wb qhia nej sawv daws ntawm no mas nyob rau tom tsev kawm ntawv xib hwb los yeej tsis qhia na. Txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj hais tias nyiaj txiag ntws qhov twg los, los li cas rau ntawm yus thiab mus qhov twg tas lawm no mas xib hwb los tsis qhia os. Ntawm no ces peb kawm xuab tua ntawm peb cov kwv tij nus muam peb tsoom Hmoob hauv yus vaj yus tsev no xwb na, no ces yog Hmoob tshuaj Hmoob rhaub xwb na. Tom tsev kawm ntawv ces xib hwb los yeej tsis qhia na, nom tswv yeej tsis kom lawv qhia peb hais tias peb ua hauj lwm, peb khwv nyiaj no, nyiaj no yog ntws qhov twg los txhawv qhov twg los es ho los mus txog rau ntawm yus es ntws mus qhov twg tas lawm no na, qhov no yog lawv tsis qhia na. Vim lawv qhia li no no ces peb tsis xav mus ua lub noob rau lawv, cov npaum li xav peb tsis xav mus ua nim no ua phab naj ngas rau lawv lawm na, ces lawv tsis muaj phab naj ngas ua hauj lwm no ces lawv thiaj tsis kam qhia na. Muam Npauj, koj nug li cas? Tij laug tsis tshua nkag siab koj sab lus nug na, koj nug hais tias es yuav ua li cas no, koj yog koj nug txog qhov twg, rov qab nug me ntsis saib yom. Nej sawv daws ua siab ntev na, peb ob peb leeg yom, cov 18 xyoo 20 xyoo los muaj, cov 30 40 los muaj na, peb muaj ntau ntau nim laj dam neeg nyob rau hauv no ces muaj ib txhia kuj tseem tsis tau paub li ib txhia thiab no na, ua siab ntev rau cov yau na. Ok, zoo siab ntau na cov me kwv tij nkauj muam sawv daws yom, ib tsoom Hmoob tus nyob deb nyob ze, nej hnov tij laug cov lus no lawm es pom tej yam uas nej ho xav hais tias yuav muab nqa coj mus qhib coj mus nug rau nej niam nej txiv no los yeej meem nqa na, es peb thiaj sib pab tau na. Koj nug hais tias, nws zoo li no na, Muam Npauj nug txog ib sob lus nug hais tias yog hais tias yus yog ib tug ntxhais kawm ntawv yom, lossis ib tug tub kawm ntawv xwb yus twb tsis khoom li es yus yuav cas yus thiaj ua tau nrog sawv daws thiaj mus tau no na. Lossis nyob li tias nej ib txhia nej kawm ntawv tiav lawm nej los ua hauj lwm ib hnub 8 xuab moos lawm no yom, nej khwv khwv nej tsis khoom no na, es nej yuav ua li cas nej thiaj mus tau nrog peb no na. Qhov no los tib yam nkaus tus kawm ntawv thiab xwb os. Kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam sawv daws kom nej sov siab thiab nyab xeeb hais tias lub lag luam ntawm no peb yeej paub hais tias peb cov Hmoob txom txom nyem na, sawv daws khwv khwv ib hnub 8 xuab moos mus rau 12 xuab moos twb tsis muaj lub sij hawm los mus nrhiav txoj kev los mus txhim kho yus lub neej li. Yeej vim li no peb thiaj li hais tias peb lub tuam txhab uas tus yuav los mus nrhiav neeg pab rau sawv daws no na, zoo tshaj li koj los mus koom ib lub tuam txhab es koj nti koj khaub puab, koj npaj, koj peem ntawm koj tus kheej no na. Ces qhov no ces hais rau tus tub kawm ntxhais kawm tus nim no tub lag ntxhais luam nws yeej muaj ib lub lag luam nyob ntawd nws khwv khwv nws tsis khoom xya hnub xya hnub, los yog ib tug neeg uas ua laj ua kam ua tsib hnub rau hnub tej no tsis khoom li no yom. Cov no ces peb yeej puav leej uas nrhiav neeg ntsaws rau hauv nej qab tib si kom nej muaj percent tau nyiaj tib si na. Es tom qab ntev mus ntau hli ntau xyoo nej tau nyiaj ntau lawm es nej tawm tau laj kam lawm no mas nej mam li los nrog peb loj npab ntshua na, los nrog peb sib hlub sib pab sib txhawb na. Es qhov no ces yeej yog ua li pas tas kuv hais nej, yog txoj kev hlub thiab txoj kev zam xwb, txoj kev ncaj ncees peb twb tsis tau tau hais rau hauv na. Ok, ces ntxiv mus na yom. Tus me kwv, koj nug hais tias lub sij hawm tshuav luv luv yam tshuav ob hlis xwb peb twb yuav qhib rau ntiaj teb tib neeg los tsam ib txhia, tsam ib txhia nej ib txhia ho los koom tsis tau ncav tsis cuag no na yom. Uas qhov ntawm no mas tij laug kuj tsis pom qab yuav ua li cas na, tab sis mas tij laug hais rau koj yog hais tias koj tus ua kwv, koj yog ib tug txawm tsis peem yom, 597 ntawd koj ho tsis muaj koj ho npaj tsis tau no ces nws muaj ntau txoj kev, nws muaj ntau txoj kev. Txoj thib ib no ces koj mus yaum rau leej na, koj mus yaum rau leej los koom ces tij laug ua tus them rau koj no na. Ces qhov no yog ib lub tswv yim lossis ib vib thim yuav pab tau koj es koj tsis muaj peev los koj yaum rau tus neeg los koom. Rau tus ntawd no mas yuav tsum yog cov them nyiaj na, ces thaum ntawd no ces tij laug them rau koj 600, them dawb dawb rau koj xwb, koj tsis tau nqis peev los na, tij laug nqis rau koj. Ho dhau li ntawd no ces koj ho mus yaum uas, no uas yog tias koj ho tsis muaj 600 tab sis koj ho muaj 100 yom. Yog koj muaj 100 dollar no ces koj mus yaum tsib tug neeg ib yam li koj ib leeg muaj 100 no ces nej sawv daws koom no na. Nej sawv daws koom ua ke no ces qhov ntawd los kuj pab tau thiab no na. Ces cov no los puav leej yog ib qho zoo os. Es hais rau koj tus ua kwv li no nws muaj ntau ntau vib thim na. Es ib ntsis yog tias koj ho tseem tsis tau nkag siab lo lus sob lus no meej thiab no los ib ntsis uas tom qab kuv nrog sawv daws tham qhov no tas no ces koj mam li los sau comment rau kuv es kuv mam xaiv cov ntawd tuaj rau koj na, nws muaj ntau ntau vib thim peb sib pab tau na. Ok, puas tshuav dab tsi thiab? Los na, kav tsij nug na, kav tsij nug yom, hnub no zoo hnub zoo hmo, peb sawv daws thiaj tau los nyob ua ke li no sib tham. Txoj kev sib tham sib faib tswv yim thiab sib tua tes li no yog ib qho zoo rau peb tsev neeg Hmoob. Peb los li no ces ib hnub nej kawm tau ib yam, 10 hnub kawm tau 10 yam ces ntev mus ces yuav kawm tau ntau ntau yam los sib pab na. Lub lag luam no ces yog lub lag luam uas muaj txoj kev hlub loj tshaj plaws, muaj txoj kev zam dav tshaj plaws thiab muaj txoj kev ncaj ncees zoo tshaj plaws rau sawv daws, thiab muaj txoj kev txhawb nqa pab leej hlob tus yau tshaj plaws li. Hauv ntiaj teb no nws yuav tsis muaj tshaj qhov no li lawm cov me kwv thiab cov muam. Nej sim mus tshawb fawb, nej sim mus nrhiav seb hauv ntiaj teb no puas muaj ib qho yuav tshaj li qhov tij laug piav piav rau nej ntawm no, tej zaum nws yuav tsis muaj lawm na. Zoo siab na, Nkauj Hnub, koj tuaj faib me ntsis tswv yim pub rau peb ntawm no thiab yom, tij laug ua koj tsaug ntau ntau uas koj tus ua muam koj tseem nqa tswv yim tuaj mus faib pub rau peb sawv daws kom peb ho kawm tau tej yam uas koj tus ua muam koj kawm sab nraud coj los faib rau peb sawv daws thiab na. Vam thiab cia siab tias koj tus ua muam los koj yuav qee lub sij hawm muaj nuj muaj nqis tuaj koom peb, tuaj nrog peb nthuav laj lim tswv yim thiab faib kev txawj ntse qhia rau sawv daws kom sawv daws ho paub ib yam es peb thiaj sib pab tau na. Yeej muaj tseeb li koj tus ua muam hais na. Vam thiab cia siab tias hnub tom ntej no peb kuj yuav mus yaum Warren Buffett los mus koom peb thiab los mus invest rau peb lub lag luam ntawm no thiab na. Es ua tsaug ntau ntau rau koj. Ntawm peb ces kuv hais rau koj mus hais tias peb yeej ua ntau ntau yam na, yeej ua ntau ntau yam uas yuav kom tij laug muab piav tib teg ntawm no tag nrho hauv paus hauv ntsis rau koj tus ua muam ces nws kuj yuav tsis yooj yim npaum li ntawd yom. Tab sis mas koj txhob xav li cas, yog koj ho xav paub no los ib ntsis tom qab lub sij hawm uas wb peb tham ntawm no lawm no ces koj sau ntawv rau tij laug na, wb mam li sib hu tij laug mam piav peb lub philosophy ntawm peb lub lag luam no rau koj tus ua muam thiab. Es seb koj ho hnov tas lawm no ces seb koj ho puas muaj txoj kev hais tias yog ib txoj hau kev zoo li no, ib lub vision, ib qho mission zoo li no, koj ho sov siab los koom peb no na. Hais li no rau koj tus ua muam na mog. Es ua siab ntev ib ntsis no tij laug mam li sau ntawv rau koj, wb mam sib tham sab nraud los tau thiab na. Koj cov lus nug no ces nws yog cov lus nug uas ib txhia nyob hauv no tej zaum tij laug piav los ntshe los yuav tsis nkag siab vim nws yog tej yam ib nyuag siab me ntsis rau ib txhia nyob hauv no lawm thiab no na. Zoo siab mas me kwv, muaj tseeb mas. Tam sim no ces hais rau koj tus ua kwv hais tias peb txoj kev sib hlub sib pab ntawm peb txoj kev uas sib cawm ntawm peb lub neej Hmoob ces yeej yog li koj tus ua kwv hais na. Peb cov ua tij sawv daws ces peb ib hnub no ces peb yeej ua hauj lwm 12 mus rau 16 xuab moos los mus pab rau sawv daws. Es nej cov ua kwv ua muam sawv daws nej tseem yau tsis hais cov kawm ntaub kawm ntawv los cov muaj laj muaj kam ua full time es nej ho tsis khoom tuaj koom peb tuaj yaum neeg tuaj txhawb nqa lub lag luam no los peb puav leej ua rau sawv daws ua phwj rau sawv daws tag nrho li na. Muaj ib hnub twg vam thiab cia siab hais tias hnub ntawd nej sawv daws lub neej zoo lawm peb pab tau rub tau nej tes cawm tau nej lawm ces sawv daws yuav los loj npab ntsuas pab peb tom qab no na. Ces qhov no ces yog txoj kev hlub txoj kev zam thiab txoj kev uas peb yuav sib pab kom peb lub neej zoo xwb. Qhov no ces yog peb ua rau peb tsev neeg Hmoob xwb ces yeej tsis muaj dab tsi yuav tas peb kev li na. Peb ua zoo npaum li cas rau peb tsev neeg Hmoob los tsuas muaj zoo npaum li ntawd xwb na. Kuv hais rau nej cov kwv muam na, kuv yog nej ib leeg tij lossis yog nej ib leeg nus, nej ib tug tub Hmoob. uas nej cov ua niam ua txiv ho tuaj saum no no los kom nej nco ntsoov hais tias tseem tshuav kuv nyob qhov no. Yog ib tug tib neeg xav uas dav pom deb thiab xav deb tshaj plaws li es yuav los mus pab kom sawv daws zoo xwb xwb li. Yog kuv tseem muaj txoj sia nyob ces kuv yuav pab sawv daws kom npaum li kuv muaj peev xwm thiab muaj txoj kev txawj ntse pab tau sawv daws no na. Peb me me no rau nej sawv daws xwb yom. Es zoo siab ntau na, nej qee lub sij hawm muaj nuj muaj nqis los peb sib koom. Es txawm yog hais tias teb tsis tau raug li sawv daws lub siab xav lub siab ntshaw no los tshuav lub sij hawm yeej meem tuaj sau comment tom qab, yeej meem tuaj nug tom qab tij laug mam li teb rau nej sawv daws na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej cov ua kwv ua muam los koom thiab cov ua niam ua txiv tus nyob deb nyob ze. Peb lub sij hawm peb khwv khwv hauv peb lub neej no, tsis hais nej tsis hais peb yom, peb puav leej khwv khwv los nej twb qee lub sij hawm los peb sib ntsib li no ces yog ib qho zoo kawg nkaus li lawm. Es kuv yog Leej Tub Thaj Yaj ntawm Facebook Live ntawm no na, zoo siab na, nej uas tsis muaj lus nug lawm no ces peb sib tham li no xwb na, sib tham li no xwb tso. Nej muaj comment lossis muaj question li cas, muaj lus nug li cas no ces nej los sau rau ntawm no kuv mam li teb rau nej sawv daws tau nyeem tau kawm thiab. Es uas noj qab nyob zoo sawv daws, es cov nyob rau sab Asia los mus qhov twg los zoo saib tom ntej tom qab, cov nyob teb chaws Amelikas no ces kav tsij so na, khwv khwv ib hnub lawm kav tsij los so pauj rau txoj kev khwv. Es noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib rau kaj ntug tag kis hnub tom ntej na. Ok, bye.